Ya, kita telah memilih tempat yang indah ini. Ini akan tempat kami untuk mengambil gambar untuk pre-wedding. तू ही अखियों की ठंडक, तू ही दिल की है दस्तक, और कुछ ना जानूं मैं, बस इतना ही जानूं, तुझ में रब दिखता है। Welcome to Kakal Hill. Siapa belum pernah di sini, bolehlah datang, betul-betul di siring jalan, guys. Ini dia, jom masuk. Wah, ada pintu gerbang, guys. Nah, lihat kawasan ini, sangat cantik. Wuhu. Ini dia, kelihatan ada bunga-bunga. Sekarang tiada orang sebab baru hujan. Hujan melanda, jadi tiada orang, dia bilang. Ini dia kelihatan. Bolehlah kamu pigi sini melihat-lihat. Ya, ada burung pula, ada sarang burung. KK di sana kelihatan sangat jelas, tapi mau hujan sudahlah. Inilah pemandangan di sini. Wah. Siapa belum pernah pigi sini, datanglah sini. Dia bilang RM20 ringgit masuk. Tapi oleh karena hujan, satu orang pun tiada, sudah balik awal, dia bilang. Jadi, kami masuk sajalah secara free. Ai, ada burung, ai, patung-patung, oh. Sangat luas dan sangat cantik di sini. Nah, kamu lihat sendiri. Wah. Dia bilang orang tadi, dia penjaga sudah balik semua, dia bilang, sebab hujan. Ini pandangan di bawah. Nah, guys. Saya pun first time masuk di sini ni. Saya rasa sini sangat cantik lah. Pelbagai bentuk tempat duduk dia, dan tu ada rumah lagi. Itu tempat mengurut, dia bilang. Jadi, inilah tempat, saya rasa inilah pilihan kami untuk pre-wedding nanti. Semoga semuanya berjalan dengan lancar, guys. Woo. Jangan lari, dia bilang, nanti ketempisan. Ini, sini pun boleh kamu berduduk. Cantik berduduk. Tapi tidak boleh duduk sekarang sebab hujan. Oh, na pun lawa juga di belakang. Siapa mau tebirak, ini ada tandas juga. Siapa mau tebirak, ada tandas juga, guys. Jadi beginilah keadaannya. Kita akan ambil posisi di sini. Posisi. Sangat cantik. Jadi, secara umumnya kami akan ambil posisi di sini untuk gambar outdoor punya pre-wedding. Lebih-lebih lagi dia luas. Nah, anda pun sendiri nampak. KK pun nampak, kawan-kawan. KK kayaknya. Jadi, semoga syuting nanti semua berjalan dengan lancar, pilihan yang tepat. Dan inilah pasangan sejoli, pasangan sejati. Sama-sama bergambar nanti. Jadi, untuk kamu yang untuk ambil syuting pre-wedding outdoor punya, bolehlah anda pigi sini melihat tempat ini. Pilihan di hati memang terbaik. Ah, bukan. Jadi kau suka di sini? Ya. Sinilah kami ambil. Oke, kawan-kawan, nampaknya kita telah memilih tempat yang indah ini. Ini akan tempat kami untuk mengambil gambar untuk pre-wedding. तू ही अखियों की ठंडक, तू ही दिल की है दस्तक, और कुछ ना जानूं मैं, बस इतना ही जानूं, तुझ में भी रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है, यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं। कैसी है ये दूरी, कैसी मजबूरी, मैंने नजरों से तुझे छू लिया। ओ हो हो, कभी तेरी खुशबू, कभी तेरी बातें, बिन मांगे ये जहां पा लिया। तू ही दिल की है रौनक, तू ही जन्मों की दौलत, और कुछ ना जानूं, बस इतना ही जानूं, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है, यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता Ini jalan tangga warna-warni.